Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moikhan news na ja age de apni khan bishi manu para hudi thaka ENPO aro village card khan la update ase na nai koi kena apni khan hudi thakise to etu la update to itya tak to nai koi kena apni khan ke etu age janai di ase. To aji la first news to Manipur de violence ulai kena thaka upor de tai khan to food package nalage, tai khan to khali peace package to lagi ase koi kena koi ase. Aro artist community khan para to PM ke itya iman dukh pai kena thaka time de kile silent ase koi kena hudi ase. Jua porsung comprising writers, musicians, directors, painters, actors khan to peaceful protest kurise koi ase aro ongoing violence opor de solution dibi koi kena tai khan demand kurise aro food package nohoi kena peace package to dibole koise koi kena koi ase. Rathan para koa to India de Manipur to third class citizens nishina enika treating kuri ase hoile bi election time de to tai khan ke yaad kuri koise. PM Modi bi itya tak Manipur violence opor de kotha nolai aro artist community khan para national capital New Delhi de jabole nimite decision loi kena ase aro president aro central leaders khan ke tai khan log kuri kena restorations of peace karne memorandum dibo koi kena khobor kurise. Aro tai khan etu protest te slogan rakha to "No to separate administration, abrogate SoO, long live Manipur" koi kena tai khan protest kurise koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to jua kali Dimapur de bishi area de water logging sabole paise koi kena koi ase, including Burma Camp, Tea Colony, Kuta Village, Naga Shopping Arcade, Zeliangrong Colony aro Nidhichi Colony khan de water logging paise koi kena District Disaster Management Authority para janai dise aro kunuba jaga de to ghor under de private bus stations, town hall de nishina pani khusi jaise koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke short para janai di ase. Next news to jua kali Dimapur police para June 10 la din de maiki ekjon unidentified dead body nylon la rushi para Lotowi village jungle de hanging kuri kena paise koi ase. Etu to under Niuland district de ase. Police la report hisab de body to sob buji jai kena thakise. Aro tai la kapra hisab te toh etu non local nishina ase koi kena tai khan suspect kuri ase koise. Sob legal formalities kura piche te Dimapur District Hospital te PM examinations kuribole nimite body toh shift kuri dise koi kena tai khan khobor kurise. Etu maiki moria para blue blouse, pink sari with white pants lagai kena thakise. Kunuba jana manu thakise koile toh yate di kena thaka contact number te apni khan call kuribo pari koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke short para janai di ase. Next news to Kuki khan para to tai khan la hath te to manu khan nishina AK-47 khan nishina weapons khan to nai hoile bi tai khan to khali local made, India to kuntu legal para banai kena cholai ase etu khan nishina hi weapons khan ase koa opor te pictures, videos khan loi kena tai khan to enika koi ase hoile bi peace protest te bi dangor hatiyar toh dhuri kena tai khan toh enika protest kuri ase koa opor te Indigenous Tribal Leaders Forum khan para toh social media, news, Elite TV khan te nishina tai khan toh misha mishi la news toh spread kuri ase koi kena koi ase. Tate eku bi proof evidence khan bi nai. Etu tai khan video aro news bana toh alag alag la jaga para enika videos, pictures toh loi kena tai khan spread kuri ase koise. Aro etu badli te toh tate editing kuribole time phila badli toh tai khan toh kinika kuri kena etu rukhai dibo, kinika kuri kena solution pabo, kinika kuri kena Manipur te violence etu rukhabo paribo aro peace te anibo paribo. Tate focus kurise koile toh government khan, media khan focus kurise koile toh bhal hobo koi kena khobor kurina thaka etu apni khan ke janai di ase. Aji morning karne moikhan iman hi kuribo aro next video te log kuribo. Apni khan olop bi informative lagise koile toh like kuribole napahoribi aro share kuri dibi.